Helo a chroeso I bennod arbennig ychwanegol o'r byd yn ei le. Drannoeth un o ganlyniadau etholiadol mwyaf hanesyddol gwleidyddiaeth Cymru yn hanes datganoli. Llafur yn colli a Plaid Cymru yn cipio etholaeth Caerphilly. A gyda fi drafod y cyfan. O bell, mae Richard Wyn Jones o ganolfan Llywodraethiant Cymru. Doedd hyd yn oed bod y Norwy ddim yn ddigon I gadw fe draw heddi. A ran Plaid Cymru, mae'r aelod o'r Senedd Heledd Fychan ac yn cynrychioli Llafur. Mae arweinydd Cyngor Caerdydd, Huw Thomas. Croeso I chi'ch tri. Diolch yn fawr am ymuno â ni. Wedi noson digwsg I nifer fawr ohonych chi, fi'n siŵr. Ond wedi dros ganrif o reolaeth, mae un o gadarnleoedd y Blaid Llafur wedi disgyn a Plaid Cymru wedi cipio etholaeth Caerphilly. Ac wedi 14 ymgais yn wir I gael ei ethol yn yr etholaeth, Lindsay Whittle yn mynd â hi I Blaid Cymru mewn is-etholiad wrth gwrs sy'n dilyn marwolaeth trist ac anusgwyl yr aelod llafur o'r Senedd Hefyn David yn yr haf. A dyma Lindsay Whittle yn siarad o'r llwyfan yng Caerphilly ar ôl clywed y canlyniad yna yn oriau man y bore yma. Ladies and gentlemen, you'll forgive me, I'm not used to speaking first in these election counts. Whilst we are perhaps euphoric in some parties tonight, I would respectfully ask that you all please remember the reason we have this by-election under very sad circumstances, and I am very proud, this is hard, to pay tribute to Hefyn David and to his family and friends. I extend my still personal deepest sympathies. He will be a hard act to follow. I will never fill his shoes, but I promise you I will walk the same path that he did. And I can pay no finer tribute to an excellent man. Teyrnged hyfryd ag addas fyna pwrpasol iawn I Hefyn David gan Lindsay Whittle. Richard I edrych ar y canlyniadau yna fodd bynnag, ac I esgoffa'n hun ohonyn nhw 47.4% I Blaid Cymru, bron I 16,000 o bleidleisiau, 36% I Reform, 12,000 felly o bleidleisiau, a 11% I Llafur, 2,700 o bleidleisiau. Ble mae dechrau dadansoddi y ffigurau? Wel, mae rhaid dechrau hefo'r buddugwr ac hynny. Da ni newydd glywed rhan o'r rheswm bod Plaid Cymru wedi gwneud mor dda, y teyrnged hiwmor a teyrnged teimladwy a urddasol iawn am yna gen Lindsay Whittle dyn I filltir sgwar ac yn amlwg bod yna bleidlais personol wedi helpu fo yn ei flaen. Ond o safbwynt Plaid Cymru mae hwn yn ganlyniad ysgubol, ysgytwol, y tu hwnt yw gobeithio'n mwyaf optimistaidd nhw dwi'n siŵr. O ran Reform, mae 36% o'r bleidlais yn dda iawn, ond dwi'n meddwl fydden nhw'n siomedig iawn heddiw, oedden nhw'n amlwg wedi disgwyl ennill, oedden nhw wedi rhaid adnoddau sylweddol iawn I fewn i'r etholaeth a wedi gobeithio a wedi disgwyl ennill a parhau o'r momentum maen nhw wedi ddatblygu yn ddiweddar. Ac o safbwynt Llafur, wel mae'n anodd canfod ansoddeiriau I ddisgrifio pa mor drychinebus oedd hwn ar ôl canrif o ddomenyddiaeth Bryn yn cyrraedd y ffigurau dwbl o ran canran y bleidlais. Mae mwyafrif Plaid Cymru'n fwy na pleidlais Llafur, a mae'n anodd iawn gwybod lle maen nhw'n mynd. Ac o ran y pleidiau eraill, wel, oedden nhw'n gyfan gwbl am merthnasol, pob un o'n nhw'n colli wernes. Heledd, I ddilyn lan ar y sylwadau yna gan Richard Wyn Jones. Tu hwnt i'ch gobeithio'n mwyaf optimistaidd chi, meddwl Richard. Oedd yn un wir, o'ch chi'n gweld un yn dod? Mi oedd y data'n dda I ni. A mi oedd o'n amlwg yn ystod yr ymgyrch bod na symudiad tuag at Blaid Cymru. Mi oedd o'n amlwg yn gynnar iawn I ni bod hi yn ras dau geffyl rhwng ni a Reform. Dim ots pa daflenni oedd yn cael ei roi allan gan Llafur. Mi oedd hynna'n glir a dwi yn falch iawn o weld y canlyniad yma. Yn amlwg mi oedd ni'n pryderu yn fawr ddoe, pawb yn nerfus, ond mi oedd y data yn glir yn danos ni'n ennill a dwi'n falch bod hynny wedi profi'n gywir neithiwr. A Huw, eich ymateb chi trychinebus oedd y disgrifiad Richard Wyn Jones ohono fe. Teg yw ddweud fel adlewyrchiad ar beth ddigwyddodd I chi ddoi? Wel, mae'n gynnyniad gwael, mae'n gynnyniad siomedig tu hwnt. Dwi'n credu bod yna angen am adlewyrchiad
ar bob haen o lywodraethiant, really, o fewn y blaid, o ran pam fod pobl wedi ymateb yn ei ffordd roedden nhw. Dwi'n credu bod ni wedi cael yn gwasgu, yn sgwiso, a nes i siarad â peth ymdreth o bleidleiswyr ddoe ac yn yr wythnosau diwetha, oedd yn dweud, wel, dwi'n mynd i bleidleisio Plaid Cymru tro yma i wneud yn siŵr bod ni'n stopio reform. Mae hynna yn haro fi o ran y dylanwad mae pob opinion yn gallu cael a'r newid sydd mae pobl yn pleidleisio. Yn amlwg, dwi'n credu bod gan Lindsay Whittle gefnogaeth personol hefyd. Mae'n wrbynneddig bod ni'n clywed o'i eiriau fe fyna wedi bod yn gyncorydd yna am 50 mlynedd, felly roedd yna broffil yna hefyd. Ond dydy hynny ddim i dynnu ffwrdd o'r gwaith o adlewyrchu, dwi'n credu, sydd angen i'r Blaid Lafur yn wneud nawr, o ran sut ydyn ni yn cael y negeseuon positif i lanio yn well ac ymateb i'r negeseuon o'n i yn clywed. A bydd dipyn i drafod ar hyn, ond un peth oedd Heledd yn sôn amdano fe oedd yr negeseuon yma gan Llafur, mae ras daigeffil oedd hyn rhwng Reform a Llafur. Nawr, o'n ddim yn credu hynny, oedd hwnnw'n strategaeth gywir er mwyn darbwyllo pleidleiswyr i gefnogi chi, neu oedd e'n gam gwag pan oedd y data i gyd yn awgrymu fel arall? Wel, fe gaethon ni bol yn gynharach wythnos yma sydd wedi cael ei gyhoeddi yn Nation.Cymru. Yr un Beaufort research, oedd ar draws Cymru i gyd, a'r sampl bach iawn o 5 cant. Ar draws Cymru, ond eto gyda wedi dorri lawr o ran Rhanbarthau hefyd, yn awgrymu bod hi mae Reform ar y blaen gyda Llafur chydig bach. O'ch chi'n bersonol yn credu mae ras daigeffil oedd ei Huw? Ro'n ni yn sicr yn gwneud y ddadl fod Llafur... Oedd hwnna'n broblem, a derbyn bod chi yn gwneud y ddadl, oedd hwnna'n broblem bod chi ddim yn swnio'n fel plaid didwyll yn yr dadleuon o'ch chi'n gwneud? Na, dwi ddim yn credu. Ar ddiwedd y dydd, beth sy'n rhwystredig i fi ac yn sicr i amryw o blaid yn dibynnu ar y sefyllfaoedd ydy ble mae pob opinion yn cael ei ddefnyddio i siapio sut mae pobl yn pleidleisio. Pwysicach dwi'n credu wedi dweud, wel, dyma beth ydyn ni'n credu amdano, pleidleisiwch am hynny. A dwi'n credu un o'r heriau... Ond chi'n ei gynafod o'ch chi'n neud y ddadl na chi'na'n? Wel, mewn ymateb i'r gwrthwyneb, gyda pob arall yn dweud, wel, Plaid Cymru a Reform. Ar ddiwedd y dydd, mae angen i bobl bleidleisio am beth maen nhw eisiau. Ond dwi'n credu un o'r heriau mae'r Blaid Lafur yn wynebu ar hyn o bryd, mewn cyd-destun Cymreig ac wedyn ledled Prydain ydy, bod ni'n cael ein gwasgu o'r ddwy ochr. Fe gaethon ni hyn yn yr is-etholiad yng Nghaerdydd yn Grangetown, ble gollwn ni'r gwiryddion, oedd y bobl yn siarad i fi yn anhapus gyda'r Blaid Lafur yn sgil y dwyrain canol, ond hefyd yn hapus, pobl eraill, am fewnfudo. Felly mae e'n her i'r blaid, ble ydyn ni'n sefyll, yn gyffredinol ar y materion yma. A Heledd, oedd na adeg yn ystod yr ymgyrch, lle o'ch chi'n meddwl, mae hwn wedi gwneud gwahaniaeth i ni, oedd na amser yn ystod yr ymgyrch, lle o'ch chi'n teimlo, reit, mae pethau'n edrych yn well i Blaid Cymru nag ni'n disgwyl yn fan hyn? Un o'r pethau oedd y ddadl dyledu, dwi'n credu, o'n i'n clywed gan y tîm y blaid yn lleol, faint o bobl oedd yn dod mewn i'r swyddfa, pobl ifanc yn dod mewn yn llusgo'r rhieni, isio bod yn gwirfoddoli, isio poster ag ati, ac yn sicr mi oedd na newid mawr adeg hynny. Mi oedd y fam a'r fab nath siarad allan yn ddewr, hefyd wedi newid agweddau pobl. Felly dwi'n credu mi oedd y momentum gyda ni. Dwi yn siomedig clywed Huw yn trio beo pob opinion yn hytrach na meddwl, oedd eich data chi mor anghywir, neu oeddech chi'n deud celwydd wrth etholwyr, oherwydd mi oedd na wersi i'w dysgu, a dwi'n credu mae pobl wedi gweld drwy hynny, oedden ni'n gweld ar Facebook, mi oedd Llafur yn cogio bod nhw'n bobl leol yn postio negeseuon yn deud, have you seen this adfan, a pethau fel yna. Dwi'n meddwl bod hi mor amlwg na Llafur yn Llundain oedd yn rhedeg yr ymgyrch hon, nid Llafur Cymru, a dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth iddyn nhw adlewyrchu arno fo. Ie, ond digon o bethau i'w trafod yn y man. Oedd Llyr Powell o Reform fod gyda ni ar y rhaglen hefyd, yr un wrth gwrs ddath yn ail i Lindsay Whittle yng Caerphilly, ond doedd e ddim ar gael erbyn y bore yma. Ond yma oedd gyda fe i weidwedi'r canlyniad yna o Caerphilly yn yr oriau man. Wel, ni'n symud ymlaen. Dyna beth sy'n bwysig. Ni wedi gweld lot, ni wedi siarad i lot o pobl pryd o'n ni'n dechrau'r campaign hyn. O'n ni'n dechrau gyda ddim data, o'n ni'n gwybod ddim amdano pwy sy'n cefnogi ni, a nawr mae lot o data yna. So ni'n edrych ymlaen, ni'n mynd i adeiladu wrth fan hyn. Mae oedd Nigel Farage yn dangos beth mae Caerphilly a mae Nghymru yn bwysig i Plaid Reform. A so ni wedi weld Keir Starmer, Kenny Badenoch, ni'n dangos mae Cymru yn bwysig, mae'r pobl Cymru yn bwysig, a ni'n mynd i sefyll yn pob ochr Cymru yn yr etholiad nesaf.
Huw Thomas, mae aelodau Senedd Cymru o'r Blaid Llafur yn cwrdd heddi i drafod adlewyrchu am hynny. Beth yw'r teimlad o fewn y blaid, o fewn y grwpiau WhatsApp i chi'n rhan ohonyn nhw y sgyrsiau? Beth yw'r teimlad heddi? Wel, mae'n amlwg yn gynnydd really anodd, a ti'n gwneud bod yna'n concern am beth sydd wedi digwydd, ac sut mae'r blaid yn mynd ati i ateb y cwestiynau yn cael ei gofyn ohonyn ni, ac yn rhoi y negeseuon. Mae'na bolisi positif yn cael ei cyflawni. Mae'n Llywodraeth leol, gan Lywodraeth Cymru ac gan Lywodraeth y Deyrnas Unedig, ond yn amlwg dyn nhw ddim yn glanio. Ges i sawl sgwrs dros y mis diwetha mewn llen o Caerphilly. Pobl, person o drws yn gweud, dwi ddim yn pleidleisio i Llafur, fine. Ceisio dadansoddi hynny, beth yn ei wneud yn anghywir. Ac ar sawl achlysur, fi ges i'r ateb syml, popeth. Popeth. Nawr, dwi ddim yn derbyn bod hynny'n wir, ond mae'n symptomatic, dwi'n credu, o'r teimlad sydd yn bodoli, dydy pethau ddim yn gweithio i bobl gyffredin. Felly, i fi, mae angen i Lywodraeth Cymru a Llywodraeth San Steffan, a hefyd cydnabod yna ffactorau lleol hefyd yng Nghaerffili. Wel, beth sydd angen i ni wneud i gysylltu gyda lived experiences pobl a dangos bod ni mewn sefyllfa i wella hynny, a gwneud hynny mewn 7 mis. Ni wedi clywed wrth yr aelod Llafur y Senedd Cymru, Alun Davies, heddi aelod Blaenau Gwent. A oedd yn y bod yn ddamniol iawn o Lywodraeth Llafur San Steffan yn dweud bod Cymru ddim yn cael ei thrin fel cenedl hafal. Yw hynny'n, gan Llafur yn San Steffan, yw hynny'n ddiagnosis teg o'ch problemau chi hefyd? Dwi ddim yn siŵr mae defnyddiol ydy ceisio defnyddio hyn fel canlyniad neithiwr fel rhan o'r ddadl barhaus rhwng gwahanol factions o fewn y Blaid Llafur. Be dwi'n credu sydd angen i ni ganolbwyntio arno ydy sut mae gwneud y gwahaniaeth i beth mae pobl yn ei deimlo. Cost of living crisis, mae hynny yn amlwg yn parhau, dwi'n credu, i siapio barn y pobl, bod nhw'n troi at Blaid Cymru neu at reform. Felly dyna ble byddwn ni'n canolbwyntio nawr, pethau ni'n y Senedd neu yn San Steffan, sut ydyn ni yn dod ar grym sydd ganddo ni i newid lived experience pobl. Richard, eisiau mewn fan hyn? Dwi'n meddwl bod mae Huw yn amlwg yn hollol gywir yn dweud bod gen y Blaid Llafur lawer iawn i'w ddadansoddi, lawer iawn i fyfyrion i gylch. Ond un o'r pethau sy'n enharo i ynglyn o'r wythnosau dwytha yma, a ni'n clywed yn sylwadau cynharach Huw ei hun. Da ni wedi clywed arweinwyr Llafur yng Nghymru yn dweud mae reform a Plaid Cymru yn union yr un peth. Gwenwyn, dau fath, be maen nhw wedi dweud gwenwyn gwahanol mewn boteli, neu gwenwyn tebyg mewn boteli gwahanol. Be bynnag oedd yr union ddyfyniad. Hynny yw, bod na ddim gwahaniaeth sylfaenol rhwng reform a Plaid Cymru. Rwy'n yn amlwg iawn dydy cefnogwyr Llafur ddim yn credu hynny. Maen nhw'n amlwg yn gweld Plaid Cymru mewn goleuni gwahanol, a dyna mae'r data sydd ganddo ni i gyd yn awgrymu hefyd. Felly mae gen Llafur gwestiwn sut maen nhw'n mynd i geisio apelio rwan i'r bobl hynna sy'n mynd i gyfer y Plaid Cymru. A di deithio nhw peidiwch o siarad am y cyfansoddiad, peidiwch o siarad am HS2 a'r cam mae Cymru wedi gael o ran gwariant cyhoeddus. Da ni'n gwybod fod pobl Cymru yn teimlo fod Cymru yn cael cam, a bod hynny'n cael effaith ar i'w lived experience nhw, chwadal Huw. Felly, mae yna bethau sylfaenol iawn ym hyn, ac ydy Llafur yn gallu newid cwrs, neu ydyn nhw rwan yn yr higol ac yn mynd i barhau fel hyn tan mis Mai a cael cosba ofnadwy mis Mai nesaf? Iawn, digon o gwestiynau, a ni wedi holi llawer ohonyn nhw i Huw. Beth yw'r gwestiynau i Blaid Cymru o'r canlyniad yna neithiwr? Peidio credu yw hype i hynny'n. Pan ydych chi'n ennill bron iawn i hanner y bleidlais mewn is-etholiad, lle mae yna blaid fawr Brydeinig, sef reform, yn lluchio bopeth ata chi, mae yna beryg bod chi'n dechrau credu y propaganda chi hyn. Mae Plaid Cymru fel, maen nhw'n amlwg wedi cymryd cama breision dros yr wythnosau dwytha yma o ran datblygu i'w hymgyrchu digidol, rhywbeth mae Plaid Cymru wedi bod yn wan iawn yn i'w wneud tan yn gymharol ddiweddar. Maen nhw wedi gwella o safbwynt targedu, ond wedyn mae gwneud hyn dros Gymru gyfa mis nesaf. Maen nhw wedi gallu canolbwyntio i holl adnoddau yng Caerphilly dros yr wythnosau dwytha yma. Mae rhaid nhw drio gwneud hyn yn genedlaethol. Mae angen lot o bres i wneud hynny, lot o bobl. Felly mae yna heriadau anfarth i Blaid Cymru i drio atgynyrchu hyn ar lefel genedlaethol.
A mae hwnna yn gwestiwn diddorol a'i help neu hindrance yn yr hir dymor oedd y canlyniad yma i chi. Mae'n ddadl mae dros momentum a gwerthu'r narratif mae ras dau geffil yw erin chi ar y ffom nawr. Ond pan oedd hi ddim yn edrych mor hyderus i Blaid Cymru yn nyddiau cynnar yr ymgyrch, ond chi yn siarad bobl eitha blaenllaw yn y blaid oedd yn dweud, wel, chymod, os ni'n ennill, mae hwnna'n greit, ond os ni ddim yn ennill, dyw hwnna ddim yn ddrwg o gwbl, achos bydd e'n atgoffa yn aelodau ni bod yn rhaid gweithio'n galed a bod na fynydd i'w ddringo. Yw e'n gallu bod yn hindrance i gael llwyddiant o'r math yma, a bod chi fel yng ngeiriau Richard Wyn Jones yn credu'ch hype eich hunain, a falle yn rhy gysurus wedyn? Wel, dwi'n ddim yn mynd i ddeud bod hwn yn newyddion drwg i Blaid Cymru o gwbl. Lle bod e bach yn gynnar ar fore'r canlyniad gofyn hynny. Dwi'n mynd i fod yn pessimist ar y rhaglen heddiw. Ond i edrych ar yn yr hir dymor, shwd ych chi'n sicrhau bod chi ddim yn credu'ch hype eich hunain a bod pobl ddim yn mynd yn gyfforddus? Da ni'n aelodau o Blaid Cymru, da ni wedi cael yn siomi nifer o weithiau mewn cam mlynedd. Da ni dal yn sôn am etholiad 1968 pan ddoth Phil Williams yn agos i gipio'r sedd. Felly, bydden ni ddim yn cymryd unrhyw bleidlais yn ganiataol. Da ni'n deall y gwaith caled sydd yn blaenau ni dros y misoedd nesaf yma. A hefyd dros y blynyddoedd nesaf, os bydden ni ddigon lwcus i fod yn arwain llywodraeth nesaf. Oherwydd, da ni wedi gweld beth ddigwyddodd i'r Blaid Llafur yn San Steffan hefyd o addo newid. Mae rhaid i ni, os da ni ddigon ffodus i gael prif weinidog yn Rhyn a Priorweth i fod yn dod ar newid hwnna i bobl Cymru. Dwi'n meddwl na un o'r pethau dwi'n adlewyrchu arno fo ydy yn aml dwi wedi clywed yn ymgyrchu yn y cymoedd, dwi'n byw ym Mhontypridd. Mae pobl yn hoffi ac yn gynnes i'r blaid, ond maen nhw wastad wedi cael eu cyfareddu gan y Blaid Llafur i stopio'r twried bod rhaid iddyn nhw fynd efo'r Blaid Llafur. Mae hyn yn profi bobl y cymoedd bod Plaid Cymru gallu ennill ac wedi ennill. Fi eisiau edrych ar y ffigurau turnout, achos oedd rhain i'n nodedig o uchel neithiwr. 50.43% wedi troi mas i bleidleisio. I beth i chi'n priodoli hynny, Heledd i ddechrau? Fi wir yn edrych mlaen i weld faint o bobl ifanc nath droi allan i bleidleisio. Oherwydd ddoe, mi oedd pobl yn deud wrth edrych ar bobl mynd i bleidleisio bod hi'n ymddangos bod yna lot o bobl ifanc wedi dod. Ac yn sicr i ni o ran yr ymgyrch, mi ddoth na gymaint o bobl ifanc yn rhan o'r ymgyrch, felly mi fydd hynny'n ddifyr. Ond hefyd, dwi'n meddwl, mi oedd pobl Caerphilly eisiau gyrru neges i'r reform, bod nhw ddim yn hiliol, bod nhw ddim yn derbyn y math o wleidyddiaeth negyddol sydd wedi bod. A dyna pam dwi'n credu oedd y ddadl yn bwysig a'r fam a'r fab yn dweud dyma ydy canlyniad cael reform yn cymuned ni, dydy Caerphilly ddim fel hyn. Achos yn draddodiadol, Huw, pobl ifanc wedi bod yn newyddion da iawn i Llafur. Yndyn nhw, beth sy'n digwydd yn fan hyn? Wel, dwi ddim yn siŵr. Dwi ddim yn siŵr bod na o reidrwydd sail i'r theori. Mae Heledd yn ei gynnig. Does na ddim modd really o wybod. O ran y turnout, yn sicr mae'r ffaith bod ganddoch chi dair plaid o leia yn taflu popeth mewn i'r sedd dros gyfnod o 6 wythnos. Yn sicr mae hynny yn mynd i gael effaith ar turnout. Dwi wedi gweld mewn cwbl o is-etholiadau nawr ble mae yna turnout uwch nac yn yr etholiad blaenorol. Ac mae'n rhaid i weid, mae gynna fi'r concern, mae un ffactor yn hynny ydy pobl sydd ddim yn pleidleisio fel arfer actually'n dod allan i bleidleisio i reform. Achos fod Plaid Cymru wedi ennill yn heiddiannol, gallwch chi ddim anwybyddu'r ffaith bod 36% wedi dod allan i bleidleisio i reform. A dwi'n amedd fod nifer o'r rheini yn rhai bydde y pleidiau traddodiadol wedi siarad ac maen nhw'n gweud ni byth yn bleidleisio. Ac maen nhw eisiau gwasgu reset button. Os lle dyn ni ddiolch i reform yn fan hyn, Richard, mae Nigel Farage wedi dod â sylw y cyfryngau Prydeinig i Caerphilly a ddylen ni fod yn priodoli y ffigwr uchel ma o bleidleisio iddo fe? Wel, dwi'n cytuno hefo Huw fod y ffaith bod na dair plaid wedi bod yn trio cael bobl allan i bleidleisio wedi yn bendant, swn i'n sicr bod hynna wedi cael effaith ar y ganran ar y bleidleisio. A mae hefyd yn rhaid, oedd hwn yn uchel iawn, hyd yn oed i is-etholiad San Steffan, bydda croesi'r 100% yn drawiadol ar gyfer etholiad Gymreig, mae o'n wirioneddol ryfeddol, ac mae'n amlwg fod pobl iau wedi dod allan, achos mae'r data sydd ganddyn ni gyd yn dangos yn eglur iawn fod na raniad oed eglur iawn o safbwynt Plaid Cymru a reform. Mae reform yn neud yn dda iawn ymysg y to hun, Plaid Cymru yn neud yn arbennig o dda ymysg y to iau. Bydda Plaid Cymru ddim wedi gallu cael y canlyniad yma heb lawer iawn o bobl iau yn troi allan i bleidleisio. Ac ar reform, o'n i'n gweld dadansoddiad gan un o'i cefnogwyr nhw ar-lein heddi, yn dweud
Bod yna broblemau wedi bod yn eu hymgyrch nhw, amrywiol broblemau, ond un o'r pethau wnaethon nhw bigo lan arno oedd bod reform ei hunan yn cael rhyw fath o identity crisis yn yr etholiad yma, yr is-etholiad yma yng Caerphilly. Bod nhw'n reform UK yn swyddogol, bod nhw hefyd yn galw hunain yn reform Cymru, bod nhw ar adegau wedi galw hunain yn reform Caerphilly. Pwy yw reform? A beth ddylen nhw fod yn neud mwyn, hynny yw, dyn nhw ddim mai gynrychioli hunain achos yw Llyr Powell yn dynnu heddi, ond beth ddylen nhw fod yn cymryd o'r is-etholiad yma? O, dwi'n meddwl bod yna gwestiwn diddorol iawn yn codi o safbwynt wedig o ystyried y rhaglen wrth ysbwytha, byd neu le wrth ysbwytha, lle gysyn ni gynrychiolydd reform yn, yr unig bolisi oedd gen nhw oedd o eisiau trafod, plannu coed a y genedl noddfa oedd yr unig bolisia. Mae hanner gwariant Llywodraeth Cymru ar iechyd, 20 biliwn mae ddrwg gen i o gyllideb, a mae hanner hwnna'n iechyd, mae addysg yn gyfrifoldeb arall, Llywodraeth leol yn gyfrifoldeb arall. Doedd na ddim sôn o gwbl am bolisia, does gen nhw ddim arweinydd Cymreig ar hyn o bryd. Felly mae yna gwestiynau mawr yn codi iddyn nhw. Ydyn nhw'n gallu mynd i fewn i'r etholiad nesaf hefo cynlleiad o fanylion ynglyn â be maen nhw'n gredu na fo, be maen nhw eisiau wneud. Maen nhw wedi cael yn bell iawn ar vibes os lici di. A gan bo'r amser yn mynd rhaglu, a byddai mae'n dod chi. Un o'r testunau sydd ddim wedi datganoli gath sylw mawr yn ystod yr is-etholiad mewn fideo. Beth i chi wneud gyda hynny dros y misoedd sydd i ddod nawr edrych mlaen at etholiadau'r Senedd? Os rhaid i chi fynd ar ei ole, neu ai'r strategaeth orau i chi fel pleidiau yw peidio mynd na achos bod e ddim wedi datganoli. Shwt ydych chi'n delio dy hynny, Huw Thomas? Dwi'n credu bod rhaid acknowledge bod yna concern yn bodoli, ond i fi mae e'n proxy am faterion eraill. Yn benodol yn y marn ni, cost of living crisis, dyn ni'n gwybod y data yng Caerphilly, beth yw 300 o'r boblogau sydd ddim wedi cael ei geni ym Mhrydain. Felly... Os angen i chi gael lein clir ar hwnna ar gyfer etholiadau'r Senedd felly, neu gadael San Steffan? Dwi'n credu o ran y mesurau mae Llywodraeth San Steffan yn ei gymryd i wneud ac i ddangos fod y system fewn fideo yn deg ac yn gweithio. Dwi'n credu bod hynna yn ymateb teg. Ond mae angen hefyd i ni fod yn barod i amddiffyn y sefyllfa fod yn genedl noddfa. A iawn, yn i'r ddigos amser a Heledd, beth wnewch chi o fewn fideo dros y misoedd nesaf? Wel, dyn ni wedi bod yn gadarn, dyn ni ddim wedi mynd efo narratif negyddol reform fel nath Keir Starmer yn amlwg o ran y ffordd mae o wedi bod yn siarad am fewn fideo. Dwi yn credu bod ni angen bod yn glir o be mae cenedl noddfa yn ei olygu a be dyn ni eisiau weld ydy Cymru yn croesawu pobl fel dyn ni wedi wneud ers canrifoedd. A gair olau chi, Richard Wyn Jones, 7 mis i fynd tan yr etholiad, beth sydd ddod os y misoedd nesaf? Wel, swn i'n syni bod yr etholiad yn cychwyn rwan y deud y gwir, Catrin, achos mae yna gymaint o waith gen y pleidiau i gyd i adlewyrchu ynglyn â beth sydd wedi digwydd, a fydden nhw'n dysgu gwersi yn trio symud ymlaen mewn ffordd gadarnhaol. Felly dwi'n ofni, Catrin, bod yr ymgyrch yn dechrau rwan. Na fe, wedi i chi hoeddi yn agorau. Diolch yn fawr iawn i chi'ch tri. A dyna ni'r cyfan. Podlediad arbennig y byd yn ei le. Diolch i chi am ymuno â ni.